Sinakyada kang personalis kang pinagsarong para sa kang Daet Municipal Police Station, Camarines Norte 1st Police Mobile Force Company, Police Drug Enforcement Unit, Asin Police Intervention Unit ang sarong hotel sa Purok 1 Barangay Mancruz, Daet, Camarines Norte, alas 6 ning aga kang nakaliis na Sabado. Kung saan naka-check-in ang target kang sa indang operasyon na sarong 26 anyos na lalaki na tulak ning shabu sa nasambit na probinsya. Na-recover sa posisyon kan tulak ang sarong sadit na plastic sachet, laog ang pigtutubudan na illegal na droga. Sarong kartoning sigarilyo, laog ang 5 plastic sachet na may laog man na pigtutubudan na shabu, na may gabat na 25 gramo o 170,000 pesos ang street value. Asin sarong 500 pesos na ginamit bilang bypass money. Hinihintay na po nila yung yung mga illegal na droga dito sa Cam Norte at hindi naman po tatagal sila. Mahuhuli at mahuhuli pa rin po sila. Sa impormasyon, miyembro man ang nasabing tulak ang Rey Gutierrez Drug Group na padagos nag-ooperar sa Camarines Norte. Yung na-operate baga po nung May o June, yung leader mismo yung na-operate din ng tropa po dito. Kumbaga, yung ulo po ng grupo, naputol na natin. Kaya ito po mga remnants, sila po yung mga maliliit na tauhan nila na continuous pa rin nagtatransport ng illegal drugs dito sa Cam Norte. Kasong pagbalgar sa Section 5 Asin 11, Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang kakampangon kan suspechado. Nangunyan ang nasa kustudiya kan Daet PNP, magin ang mga nakumpiskar na droga para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal